Silipin natin guys ang aming nilagang baka. Yan. No, ang sarap. Sarap guys. Oh my God. Sobrang sarap. Oh my God. Lambot na. So yummy. Yan ang aming pananghalian. Kain na tayo. Yan ang aming tanghalian guys. Nilagang bulalo. My God. Mukbang na yan. A few moments later. Guys, kain na tayo. Ako, yan o. Ang aking bulalo, wow! Oh my God. Lasaw-sawan. Brown rice. Ito ang paborito. Bang na to guys, oh. Ay, oh my God. Sarap. Oh!
lambot guys, oh. Tatanggal na yung ano, oh. Tatanggal nito, oh. Ito, oh. Wow, lambot. Oops, oops. Oh. Lambot. Pagatin mo dalawa kami. Enggak. Sarap guys. Sarap. Sabaw. Bakit? Hindi na gano'n natin. Brown rice katapat. Guys, oh. Sarap guys.